بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم افتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الجن والشياطين. Тахана вай дуьйцун долуш долу къамел, вай дарс джинах, шайтӀанах лаьцна хир ду. الجن والشياطين, джинаш, шайтӀанаш, عالم من العوالم الغيبية, къайлаха долчу Ӏаламах Ӏалам ду иза. Вайна гуш дац боху маьӀна ду цуьнан. لا يعلم حقيقتهم إلا الله تعالى. Ма-дарра церан хьал девзаш ма вац вайна АллахӀ воцург. И шайтӀанаш хӀун ю, и джинаш хӀун ю, муха ду иза, церан хьакъикъат. دل على ثبوتهم, уьш хилар тӀенисвина, الكتاب والسنة وإجماع العلماء, Къуръано, пайхамаран суннато, Ӏеламнехан барто, барт хила баьлла Ӏеламнехан, Къуръанций, пайхамаран суннатций, джинаш хилар, шайтӀанаш хилар. والجن والشياطين, джин, шайтӀанаш, أمة عاقلة, Дала шайна хьекъал делла уммат ду иза. مميزة, тӀаккха Дала цхьацца шайн сифаташца хьакъастийна а долуш, متعبدة, шайна тӀе Ӏибадат дина а долуш, вайна санна. أرسل إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم, вайга ваийтина волу элча ваийтина Дала цаьрга. فهم مأمورون بالإيمان بالله سبحانه وتعالى وتوحيده. Уьш шайга омра дина ду АллахӀ Дела цхьаъ варца, Цуьнах тешарца, والإقرار بالعبودية له, мукӀарло дарца, оцу АллахӀ Дела шаьш лаьш ду аьлла. Ӏеламнехан арааш, церан мненеш, церан дешнаш дуьйцур ду вай, في خلق الجن, джин кхолларехь долу. Оцу кхоллам буй, церан хьанах ду уьш аьлла. والجن من مخلوقات الله تعالى تناسلوا من إبليس. Делан махлукъатех, Делан кхолламах кхоллам бу джин. Иблисах охьабогӀуш кхоллам бу иза, цуьнан тӀаьхье ю иза. كما تناسل الإنس من آدم, Адам-пайхамаран тӀаьхьенах адам охьадогӀуш хиларе терра, иблисах хьадевлла боху кхо джинаш. ومن هؤلاء وهؤلاء المؤمن والكافر. Джинашха, адамашха ийман динарг ву, керста верг ву. Адамаш юкъахь муъмин хуьлу, кафир хуьлу. Царна юкъахь, джинаш юкъахь муъмин, кафир волуш хуьлу. وهذا رأي الحسن البصري. ХӀара вай дийцина долуш долу дош, и мнени Хьасанул Басричун ю. ТабиӀинех ву хӀара. وقد روي عن ابن عباس, дийцина, أن نسل إبليس هم الشياطين. Иблис тӀаьхье шайтӀанаш ду, джинаш дац. أما الجن فهم جنس آخر. Кхин тайпа ду боху джин. فهم ولد الجان. Ал-Джан олуш дерг дуй, цуьнан тӀаьхье ю боху джинаш. Иблис тӀаьхье шайтӀанаш хиларе терра, Джанни тӀаьхье джинаш ду. وهم, и джинаш, كالإنس, адамах тера ду уьш, منهم المؤمن ومنهم الكافر. Ийман диллинарг ву, ийман диллаза верг ву. والرأي الأول, хьалхара раъю, хьалхара мнени, أقرب إلى الصواب, нийса хиларна тӀех герга ю и мнени. Уьш иблиса тӀаьхье ю аьлла джинаш. Ши тайпа дац уьш, цхьаъ бу уьш. فقد ذكر الله سبحانه, АллахӀ Дала хьахийна, أنه خلق الجان من مارج من نار. ЦӀена алонах хьаетташ йолу, цӀена алонах ша кхоьллина боху Дала джин. وقال في حق إبليس إنه, иблис хьокъехь аьлла, كان من الجن, иблис джинех дара. То есть и цхьа тайпа хилар билгалдеш ду-кх цо. ففسق عن أمر ربه, Делан омрана муьтӀахь ца хилира иза, Ӏеса хилира иза. Дала бохург ца дира цо. وقال على لسانه, оцу иблис баттахула аьлла Дала билгалдеш, خلقتني من نار, цӀарах кхоьллина ахь ша аьлла. فالجن إذن مخلوقون من النار, цӀарах кхоьллина ду джинаш. وقد تحولوا إلى أجسام شفافة, цӀарах Дала уьш кхоьлличи, юткъа а йолуш, вещество эр ду-кх вай цхьа, чекх са а гуш, дуткъа догӀмашка хийцаделла-кх тӀаккха и джинаш. تستطيع التشكل بما تريد, шен лууш йолу кеп хьаэца йиш йолуш. وفيهم القدرة على رؤيتنا, цаьргахь ницкъ бу вай ган. وليس فينا القدرة على رؤيتهم, вайгахь ницкъ бац уьш ган. Делан къинхетамца Дала дика дина вайна и джинаш гуш доцуш. Оцу гавуршна вай гуш ду. Дала хӀун боху? إنه يراكم هو وقبيله. Оцу иблисан джинаш, цуьнан тӀаьхье царна шу гуш ду хьуна боху. Цуьнан тайпана жинашна а шу гуш ду, من حيث لا ترونهم, шуна уьш ца гучу кепара. То есть царна вай гуш ду, вайна уьш гуш дац. И Дала вайх бина къинхетам бу. Боьха ирча хила тарлуш ду уьш, ца хаьа муха ду. دليل ثبوت الجن. Жин хилар далил хӀун ду? وقد ثبت وجود الجن بالقرآن والسنة. Жин хилар Къуръанций, пайхамаран суннатций сецна ду. وسميت سورة كاملة باسمهم. Шайн цӀарах, тӀаккха сурат ду боху дийна, шена цӀе тиллина, Суратул Джин аьлла вайна ма хаьара. ذكر فيها سبحانه, АллахӀ Дала хьахийна, استماع الجن إلى دعوة الإسلام. Оцу сурат чохь ислам дине пайхамар цаьрга кхойкхуш, жинаш ладоьгӀна хилар хьахийна. واهتداء فريق منهم بذلك النور, Къуръан нурца царех цхьа тоба нисъелла аьлла хьахийна Къуръано. Жинех цхьа тоба ислама нураца, нийсонца нисъелла, ийман диллина аьлла. قال تعالى, оцу жинийн маттахула Дала хьадуьйцуш ду: وأنا منا المسلمون, тхох Делан омрана муьтӀахь верг ву, ومنا القاسطون, тхоьх зуламе верг ву, Делан омрана муьтӀахь ца хуьлуш. فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. Делан омрана муьтӀахь хиллина, ислам дине веанарг, цо лехнарг нийсо ю хьуна. وأما القاسطون, зуламе берш, ислам дине ца богӀуш, فكانوا لجهنم حطبا, жоьжахатин цӀарна дечиг хила хьуна уьш, боху Дала. وكان الجن يستمعون إلى القرآن كما يقول سبحانه. ТӀаккха жинаша Къуръане ладугӀуш ду, Дала вайна билгал ма-дарре: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن. Хьахае ахь, хӀай пайхамар, оха жинех цхьа тоба хьо воцче яийтина хан, يستمعون القرآن, ладугӀуш, فلما حضروه قالوا أنصتوا, пайхамар воцче хьабаьхкина уьш Къуръан доьшуш. ЛадогӀа аьлла-кх цара тӀаккха. فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين, Къуръан деш бевлчи, муха бизира уьш? Шайн къам доцче, жинийн къам доцче, кхерам тосуш, тхуна Къуръан хезна шуна, иштта дара шуна, вуьшта дара шуна, бохуш. Кхерам таса дӀабахана-кх уьш тӀаккха. وقد خاطبهم الله مع الإنس حيث يقول, АллахӀ Дала жинашка къамел дина, адамашций цхьаьна, шинге тобанна къамел дина Дала: يا معشر الجن والإنس, хӀай жиний, адамий тоба. إن استطعتم, шу ницкъ кхачахь, أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض, стигланий, латтаний арадовла агӀонаш хеда а еш, хӀокху дозанал хьан арадовла шу ницкъ кхачахь. فانفذوا, дӀа арадовла, لا تنفذون إلا بسلطان. Ницкъаций бен шу арадовла йиш хир яц шуна, стигала агӀонаш хеда а еш, и ницкъ шуьгахь бан а бац. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ТӀаккха муьлхачу шайшинна Делан ниӀматан инкарло йо аша, харц до аша? كما يقول سبحانه لكافريهم يوم القيامة, АллахӀ Дала эр хиларе терра къематдийнахь, مقيما عليهم الحجة, уьш кӀелбуьтуш, хьуджат царна тӀехь гуча а даьккхина, бакъо царна дӀа а гайтина. يا معشر الجن والإنس, хӀай жиний, адамий тоба, ألم يأتكم رسل منكم, шух элча ца веанера, يقصون عليكم آياتي, сан билгалонаш, аяташ шуна еша а еш, шуьга дӀа а юьйцуш ца веанера, аьлла, Дала бехк боккхур бу боху цаьрга. Жинаш хилар Къуръано сацош ду. Цунна инкарло яр, хьо Къуръан чохь сецдеш долчу хӀуманна инкарло йечарах ву тӀаккха. وقد أنكر وجود الجن جماعة من المتكلمين. Мутакаллиминашех цхьана тобано инкарло йина жинаш хиларехь. وصرفوا الآيات عن ظاهرها. ЗахӀир хьагуш долуш долчу маьӀнера аяташ дӀахьовзийна цара. Кхин маьӀна дина цара. وقالوا, цара аьлла: إن المقصود بالجن والشياطين, жинах, шайтӀанашах лууш дерг, أولئك الكفرة من الإنس, адамах керстал динарг ду аьлла боху цара. وهذا قول بعيد عن الحق, бакъонах гена дош ду иза. Бакъонах гена дош ду иза, церан нене нийса яц. فالقرآن صريح في وجود هذا العالم الجن. Къуръан къегина ду, ша хьааларахь, вайн билгалдарахь, къегина Дала билгалдина вайна, тӀаккха и жинийн Ӏалам хилар. وتكليفه كالإنس, адамашна Дала ша Ӏибадат дар, шариӀат царна тӀедиллина хилар билгалдина. والسنة كذلك مليئة بهذا المعنى. Суннат чохь дуьззина ду-кх и маьӀна. Оцу маьӀнах дуьззина ду-кх пайхамаран суннат, и жинаш хилар билгалдеш. وقد قابلهم عليه السلام, пайхамар царна дуьхьал а кхетта, цунна уьш ган а гина, بلغهم الدعوة, дине цо уьш кхайкхийна, даӀват цаьрга дӀакхачийна цо. واستمعوا إلى القرآن وآمنوا به. Къуръане ладоьгӀна цара, цуьнга ийман диллина цара. وقد أثنى عليهم صلى الله عليه وسلم, пайхамар хастадира жинаш. لما قرأ سورة الرحمن, Ар-Рахьман сурат ша дешча, على الناس, нахана, وسكتوا, нах биса ца хуьлуш Ӏад Ӏийна пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, суратур-Рахьман дешча. فقال, элчано элира, عليه الصلاة والسلام: إن الجن كانوا أحسن منكم, жинаш шул дикох хили аьлла-кх. ТӀаккха ما قرأت عليهم, إن الجن كانوا أحسن منكم ما قرأت عليهم. Ас царна деша ма ца дийшира, цара и аьллий бен, хӀун дара цара аьлларг? ولا بشيء من آلاء ربنا نكذب، فلك الحمد. Хьан ниӀматах, везан Дела, оха харц деш, инкар деш цхьа а хӀума ма дац хьуна, хьуна бу хастам аьлла, оцу жинаша жоп делира, аш хӀума ца элира аьлла пайхамар, عليه الصلاة والسلام, цаьрга. أما الشياطين, шайтӀанаш, فهم عصاة الجن, жинах Ӏеса долчарех шайтӀанаш олу. وجنود إبليس, иблис эскар ду иза. مهمتهم, тӀаккха церан Ӏалашо хӀун ю, церан болх хӀун бу? تزيين الشر للإنس والجن, адаманна а, жинна а, гой шуна, адаманна а, жинна а вон болх хазбар. Дела реза мел воцург хаздар, церан задача и ю-кх. وإبعادهم عن الجادة, нийса хила болуш болчу некъах адам, жин геладаккхар. И ю церан Ӏалашо. وفيهم يقول صلى الله عليه وسلم, церан хьокъехь боху элчано, عليه الصلاة والسلام, Ӏеса долчу жинийн хьокъехь, иблис эскарийн хьокъехь, оцу шайтӀанийн хьокъехь боху: إن الشيطان, баккъалла, يجري, лела, من ابن آدم مجرى الدم, адам чухула цӀий лелачу меттехула лела-кх боху. Вай цӀий лелаш хила долуш долу пхенаш чухула, тӀаккха лела Дала ницкъ белла, оцу чухула даг чу васваса дӀакхачо Дала ницкъ белла царна. ТӀаккха цхьана шайхе хаьттина, шайхо, устазо, и нийсо шен мурид даг чу дӀа муха кхачор ю аьлла. ХӀара Делан мостагӀа ду-кх хӀара шайтӀа. Дала шен неӀалт аьлла а долуш. Адамийн даг чу кхача цӀий лелаш йолу меттиг мичахула чекхдолуш ду, цӀий даг чу кхочуш дац? Даг чу кхаьчча, юха цо дӀа а теттина, схьатеттина бен ма дог ца хилча, дог лелаш ца хилча, адам лийр долуш ду-кх. Цу кеппара оцу шайхо, цуьнан са оцу даг чу кхача йиш йолуш ду, шен муридан и беркат дӀакхачадан, и нийсо дӀакхача. Эвлаяъ везох ма ву иблисал а. Иблис ницкъ кхочур бу, эвлаяъ, шайх, устаз ницкъ кхочур бац аьлчи, и иблис оцу эвлаяал гӀолех ду боху маьӀна хир дара цуьнан. А и хила йиш яц боху цхьанне кепара. ويدل على تكليفهم قوله سبحانه. Вай санна а Дала шариӀат декхарш шайна тӀедехкина и жинаш хилар далил хӀун ду? وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Жин, адам, тӀаккха Дала шена Ӏибадат дан кхоьллина ду. وقوله: يا معشر الجن والإنس. ХӀей, жинийн, адамийн тоба, ألم يأتكم رسل منكم, шух элчий ца баьхкира, يقصون عليكم آياتي, сан аяташ шуна доьшуш. Оцу шина аято гойту вайна, Дала царна Ӏибадат дар тӀедиллина хилар адамашна санна, жинашна а. وقد افترق العلماء في حقيقة الجن والشياطين إلى قولين. Жин, шайтӀа хӀун ду аьлла, тӀаккха шина декъе бекъабелла, шина даше бекъабелла Ӏеламнах. الأول أن الجن والشياطين حقيقتهما متغايرة. Жин, шайтӀа цхьатера дац. И шиъ башхо йолуш ду юккъехь. فالجن أجسام هوائية لطيفة. ТӀаккха жинаш догӀмаш ду уьш. ХӀинца хӀаваи догӀмаш, хӀаваъ хӀун ю вай, воздух ду-кх вай. لطيفة, дуткъа долуш. تتشكل بأشكال مختلفة, баш-башха йолу кепашкахь дӀахӀотта йиш йолуш. Любой формехь гучудала йиш йолуш ду-кх жин. وتظهر منها أفعال عجيبة. Тамашийна белхаш шайгара эга а эгаш, منهم المؤمن المطيع, оцу жинаш юкъахь Далла муьтӀахь волуш муъмин ву, ومنهم الكافر العاصي, Ӏеса волуш волу кафир ву. أما الشياطين فهي أجسام نارية, цӀарах кхоьллина догӀмаш ду боху хӀокху Ӏеламнехан дашо шайтӀанаш. Уьш хӀаваах кхоьллина долуш долу догӀмаш ду, тӀаккха жин а, шайтӀа цӀарах кхоьллина ду боху хӀокху мненис. مهمتها, цуьнан декхар, цуьнан Ӏалашо хӀун ю? إلقاء النفس في الغواية والضلال, адам тилар чу дожадар. И ю цуьнан Ӏалашо. الثاني, Ӏеламнаха шолгӀа дош, أن الجن والشياطين حقيقتهما واحدة. ШайтӀа, жин цхьаъ ду боху. وهي أجسام نارية, цӀарах кхоьллина догӀмаш ду уьш, عاطرة, хьекъал чохь долуш, قابلة للتشكل بأشكال حسنة أو قبيحة, я хаза, я ирча кепа довла йиш йолуш. غير أن الجن, хилар доцург, يشمل المطيع والعاصي. Джин аьлча, Ӏеса верг а, Далла муьтӀахь верг а джин юкъа вогӀу. أما الشيطان فهو اسم عاص متمرد. Далла муьтӀахь хиларна арадаьлла, тӀаккха Ӏеса долчух олу боху, гуттар а чӀогӀа Ӏеса дерг дуй, куфралли чу доьшуш дерг дац иза, керста долчух бен шайтӀан ца олу боху. والحاصل, тӀаккха оцу шина дашах вай чулацам хӀун бу, вайн цуьнан хуьлуш дерг хӀун ду? أن وجود الجن والشياطين أمر ثابت بالقرآن والسنة. Джин, шайтӀа хилар Къуръанций, пайхамаран суннатций сецна болх бу иза. وأنهم خلقوا من نار, цӀарах кхоьллина ду уьш, وأن حقيقتهما واحد, цхьаъ ду и боху. Джинна, шайтӀан хьакъикъат цхьаъ ду боху. وأن لكل إنسان قرينا من الملائكة. ХӀора адамийн улле хӀоттийна малайк ду. وقرينا من الشياطين, иштта шайтӀанех цхьа къарин ду цунна накъост улле хӀоттийна. Дика дерг хьоьхуш малайк ду, вон дерг хьоьхуш шайтӀа ду. فقرينه من الملائكة يأمره بالخير ويحثه عليه. Малайкех долуш долу цуьнан накъосто диканиг де бохуш амру до цуьнга. Цу тӀехь сутара воккху цо иза. وقرينه من الجن, джинах долуш долу цуьнан къарин, цуьнан накъост, يأمره بالشر ويحثه عليه. Вониг де бохуш амру до, цу тӀехь сутара воккху. والله أعلم والحمد لله رب العالمين.